Бур ӵукнаен, студиын Александр Бикузин, тодмато шаерысь иворъёсын. Элькунмы бюджетникъёслы уждунзэс будэтыны федерал центрысь юрттэт басьтоз. Та сярысь ивортэмын вал Кун Кенешлэн сессияз. 600 миллион манет Россия казнаысь висъямын луоз элькунысь ёросъёслы, эшшо 400 миллион манет Удмуртилэн бюджетаз. Со уксё мыноз дышетӥсьёслы, врачъёслы но бюджет ӧрын тыршись мукет ӧнерчиослы. Уждунэз будэтыны федерал бюджетысь та быдӟа юрттэт туэ нырысьсэ басьтӥськом, пусйиз Кун Кенешлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез Софья Широбокова. Кемалась ӧвӧл Россиысь Кун Дума тужгес пичи уждунлэсь быдӟалазэ юнматӥз. Со нырысетӥ инвожоысен ӝутӥськоз но 7800 манет луоз. Ар пумозь гуртоос выль лэсьтэм но выльдэм гидъёссы понна компенсация басьтозы. Солы элькун бюджетын 29 миллион манет котыр коньдон чакламын. Висъяно коньдон нырысетӥез ӧвӧл. Кыскем йӧлэз миллион тоннаозь вуттон программая выль гидъёс лэсьтэм возёсъёс куспын 390 миллион манет люкемын ни вал. Озьы программа улсын шаерын 27 ферма ӝутэмын вал, мийым туэ эшшо 28. Гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя министерствоын пусъё: возёсъёс мылысь-кыдысь басьтӥськизы лэсьтӥськон борды. Соин но азьвыл висъям коньдон ӧз тырмы. Бюджетын эшшо 40 миллион манет чакламын. Бадӟым люкетэз та уксё пӧлысь лэсьтӥськон ӧрын компенсациос счётын кутэмын луозы. Нош Дэри ёросысь «Правда» возёсын туэ 120 йыр кунянъёслы чаклам гидзэс ас кужыменызы выльдӥзы. Пушказ озьы ик пудо эмъясьёслы выль висъет пуктӥзы на. Кыӵе мукет шумпотонъёсынызы ушъяськыны быгато на возёсын тыршисьёс но маин тодазы кылёз кошкись ар гуртоослы, таяз адӟытонамы. Гурт удысысь ужъёс 90 процентлы куазен герӟаськемын, шуэ Дэри ёросысь «Правда» возёсын кивалтӥсь Василий Виноградов. Та арысь пӧсьтолэзьёс кивалтӥсьлэн тодаз тужгес ик юн кылизы. Малпаськом, ӵук тулысысен ик сейчас турын дасяломы, зол-зол бусыосты, этот, планировать карим, кудӥзтыз турнаны, силос октом, второй укос лэсьтом. И вот именно со кылем ар, маре ӧм быдэстэ вал, со, кызьы со удысэз, турынэз ми на 100 процентов лэсьтӥмы. А силос ватыны кутским, а второй укос ӧз сёты ни куазен. Вот со туж запомнитскиз. Тодаз вае кивалтӥсь мукет шумпотонзэ. Арысь аре возёсэ кыстӥсько егит ӧнерчиос. Александр Булатов возёсын кыкетӥ арзэ ужа. Табере ӵошатыны но быгатэ ни. Туэ умоез уродозлэсь тросгес, пусъе егит пияш. Таяз ар капчигес вал, чем сояз ар. Сояз всё-таки этот, первый ар вал и больше, ну, пырак уг на валаськы дыр вал, али кӧня ке валан но лыктэ. Но именно вот капчигес, уборкатӥ капчигес таяз аре вал. Таяз аре кӧс уборка ортчиз, вот соиз умой вал. Туннэ возёсын кидыс чылкытатон-быръён ужъёс йылпумъямын. Ваньмыз вить складъёс ӟечлыко, чылкыт кидысэн тырмытэмын. Возёсысь ӧнерчиос вуоно арын та ужез капчиятон сярысь малпасько. Малпаськом кайталы сортировка выль карусельной басьтыны. Вот. Кызьы пӧрмоз, через агролизинг-а пӧрмоз, Росагролизинг, или через кредит-а пӧрмоз, значит, вот соизэ вот выль ар бӧрсьы малпалом ини. Туэ уже проект дасямы, газифицировать карыны со КЗС-ъёсмес. Кык ар вырим со проект дасяны, вот туэ уже всё готовой. Нош кидысэз складэ вуттытозь сое будэтоно на, со понна бусыын ужась техника но туала куронъёслы тупаны кулэ. Аслэсьтыз сӥзёнъёссэ вера мукетыз ӧнерчи. Азьпалан ужаны кулэ бусыосын бадӟым тракторъёс, бадӟым, это, паськыт агрегатъёс, ну, кулэ, это, усыян, культивировать карон, это, кизён агрегатъёс современной мед луозы. Потому что со Белоруссиен да пичи тракторен, гусеничноен и пичи тракторъёсын со азьпала асьмелэн мынэммы уз луы. Гуртоослэн мукетыз шумпотонзы: та нуналъёсы вань агрономъёс но мукет ӧнерчиос отпуске кошкозы. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. 5 часын ӵукна школае нуись сюрес вылэ потыны яке интернатын улыны? Та юан сылэ Шаркан ёросысь Зюзя школаысь 15 пиналъёс азьын. Дышетсконниын сизьым гуртъёсысь нылъёс но пиос тодон-валан люкало. Куиньысьтыз пиналъёсты нуналлы быдэ доразы келяло, нош ньыль гуртъёсысь нылпиос интернатын уло. Азьланьтоз Светлана Добрякова. Шаркан ёросысь Зюзя школаын сизьым гуртъёсысь пиналъёс дышетско. Байкеысь но Кельдышысь автобусын котькуд нунал ветло ке, Сильшурысь, Ягвайдурысь, Ускоысь, Богданысь пиналъёс интернатын кӧлало. Нош котькуд нунал со гуртъёсысь но нылпиосты автобус нуллысал ке, огъя сюреслэн кузьдалаез 50 иськем люкаськоз. Водитель 5 часын ини сюрес вылэ потоно луоз. Со понна ведь нормативъёс но вань, озьы-а? Сое учконо, пиналъёс 5 часэ султоно луоз ини, тоже жадёзы, урокын кылэмзы потоз. Соин ик интернатын соос тямысэ султо, со туж умой условиосын, соос вуо, сиськыны но вуо, гуртэ уж лэсьтыны но, дасяськыны но, шудыны но, ваньзэ лэсьтыны вуо. Туннэ школа автобусъёслэсь мынон-ветлонзэс сак эскеро Роспотребнадзор но Обрнадзор. Кылсярысь, пиналъёслы автобусын 30 минутлэсь кема ветлыны уг яра. Со сяна, школае нуись сюресъёс но тупамон луыны кулэ. Ветлонтэмесь школьный маршрутъёс, ну, туэ ӧдъям, тани школьный маршрутъёсты тупатъяны, туж тросэн ке но лэсьтэ на ай. Но уж ӧдъямын, сӥзьыл пал тани туж чебер сюрес вал, волыт. Со югдур луиз озьы, тани кылем аре 1-тӥ сентябре пиналъёс воксё школае но лыктыны ӧз быгатэ. Ярам ай, интернатъёслэсь ужзэс нокин ӧз урет на. Шудылком ми, педло потаськом, гуртэ уж лэсьтӥськом, пичиосызлы валэктӥськом гуртэ уж лэсьтыны. Куддыр мӧзмиськом, но интернатын ми дышим ини. Ну, татын нылъёс но вань, со скучно ӧвӧл. Петя Иванов али укмысэтӥ классын дышетске, вань аръёссэ татын улэ ини. Ваньмон дырыз ик ӧвӧл, дорысь ужзэ быдэстыса, секциосы дыртэ. Гуртэ мон али бертылысал ке, мон волейболэн но шудыны ӧй быгатысал. Некыӵе секциосы но ӧй ветлысал. Нылпи садлэн кыкетӥ этажаз интыяське Зюзя школалэн интернатэз. Татын али 17 пиналъёс уло. Школа автобус соосты вордӥськонэ вае, нош кӧснуналэ гуртъёсазы келя. Ми али улӥськомы ни выль зданиын, 2010-тӥ арысен. Нош азьло зданиен сравнитьтыса, конечно, али милям туж умой условиосмы. Югыт но татын, интымы но чылкытгес-а, мар-а шуом. Нош мӧзмон мылкыд татын уг ик поръя, али телефонъёс но вань. Анай-атайёс асьсэос но ӵем гинэ пырало, эскеро нылпиоссэс. Светлана Добрякова, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кун университет вуоно шутэтскон нуналъёсы абитуриентъёс понна усьтэм ӧсъёс ужрад ортчытоз. Татын егитъёс тодозы вуоно арын вузэ пырон куронъёс сярысь, пумиськозы университетлэн кивалтӥсьёсыныз, вуылозы институтъёсы, отысь факультетъёсын тодматскозы. Озьы ик валэктонъёс басьтозы экзаменъёслы дасяськон пумысен но. Кылбур лыдӟыны, кортчог шуккыны, басма юдэслэсь мунё пӧрмытыны. Нылпи садэ ветлӥсь покчиос выльысь быгатонлыкъёссэс «Пичи чеберайёс но пичи батыръёс» элькун вожвылъяськонын возьматӥзы. Туэ со витетӥзэ ортчиз ни. Гурт ёросъёсысь нылпи садъёсын покчиос вожвылъяськон пыр потӥзы ни ке, та нуналъёсы конкурс ортче Ижкарысь нылпи садъёс пӧлын. Тодмо луизы Ленин но Октябрь ёросъёсысь пичи чеберайёс но пичи батыръёс. Аня Кузнецова 207-тӥ нылпи садысь чеберай. Вожвылъяськонлэн куронъёсызлы котыр ласянь тупа. Кырӟаны но эктыны нылаш 2 аресысен ик кутскем. Кылбуръёс но чебер лыдӟе, семьяязы удмурт кыл но мултэс ӧвӧл. Мон кырӟаны яратӥсько и эктыны. Чеберайёс но батыръёс бырйыны кулэ ини, родительёсыз учкиськом. Семьяын вань-а удмурт кылэз тодӥсь кин ке но или ӧвӧл. Вожвылъяськонлэн тодматскон люкетаз Семён Ежов вормиз. Пияшлы 6-7 толэзь гинэ вылэм, нош со анаеныз Урал гурезьёсы экспедицие вуылэм ни. Видеороликъёсын презентация конкурсэ туэ нырысьсэ пыртэмын вал. И мон малпамея, туэ со кызьы умойгес, шулдыргес, сыӵе учкымонгес луиз-а, мар-а, и нылпиос понна тоже кызьы не сыӵе волнительный. Батыръёс пӧлын пӧсь нюръяськон мынӥз кужымзэс мертанэн. Пияшъёс буды кыскам беразы буёл тодэмзэс но кортчог шуккыны быгатэмзэс возьматӥзы. Нош чеберайёс удмурт эктонъёсын ӵошатскизы, басмалэсь мунё бинязы. Ваньзы ик удмурт кылэз тодэмзэс возьматӥзы, удмурт шудонъёс шудӥзы. Котькуд садын удмурт нылпи, удмурт пинал вань ке, созэ дасяны луэ капчи. Нош куке ӧвӧл удмурт пинал, ӟуч пиналэз дышетыны секытгес луэ, со дорозь вуттоно сое ваньзэ, туж умой дышетоно. Ленин но Октябрь ёросъёсысь нылпи садъёс пӧлын пичи чеберай нимез сётӥзы 207-тӥ нылпи садысь Анна Кузнецовалы, нош пичи батыр луиз 195-тӥ нылпи садысь Кирилл Муравьёв. Таосты витё 19-тӥ толсуре фестивальлэн финалаз. Елена Егорова, Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тол Бабай Москвае кошке. Удмурт выжыкылысь песятай «Поле чудес» программае пыриськоз. Выль арлы сӥзем выпускысь адӟыны луоз быдэс Россиысь укмыс выжыкыл геройёсты. Ӵапак туннэ Тол Бабай но Лымыныл кузь сюрес вылэ пото. Мынам туж трос юрттӥсьёсы, соос дасяло ни туж бадӟым кузьым Леонид Якубовичлы. Ну, ми али ум вералэ, ма со. Мед со луоз сюрприз. Соин ик учке, гажано эшъёс, передачаез и висьыми понна. Выль ар геройёслэсь Москвае мыныны дасяськемзы сярысь адӟытонмес учкыны быгатоды туннэ ӝыт иворъёсысь. Ӵукна понна ваньмыз. Котьку сямен пумиськом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.